na mấy thời nhom lư bon vậy chân bon tròn và chia ai lại lại tầm an vậy môn năng mấy nè mẹ bon đây có bon miền ấy tròn và thai mấy bon tròn rồi bon cho luôn tính má nằm bay chui tầm rong bon bon nâng ai tầm an còn lớn xã hội còn vậy sầm rập bon bon dương tập tây tiết đó na để còn tập còn hai còn tập toàn sầm mà cho còn chân vậy nó về chật lòng bị chạy lòng bị chạy tê ពូវាទៅក្រៃយើងច្រឡំបច្ចេកទេសវាអត់មានបញ្ហាដល់ថាដតៃទេវាបញ្ហាតែខ្លួនយើងហ្នឹងបានបច្ចេកទេសហ្នឹងយកមកនិយាយប្រៅមកវាឡើងនួតនៅហ្នឹងទៀតវាខូចដល់ខ្សែវិញ្ញាណយើងទេអាហ្នឹងវាអត់បានវាអត់មានបំផាញណាទេបំផាញតែខ្លួនយើងពូសពុតថាតែអវិជ្ជាអវិជ្ជាមិនថាវាយើងមកជាសត្វវាបរិបូរដោយអញហើយអញពេញកថឹងភឹងហើយតែអញហីវាមានណាតោះឲ្យយើងឲ្យនិយាយមកវាតើណាក៏វាអាតមត់និយាយតមត់ជុះតអាចជុះអាចទៅអញដែរបាច់ទៅស្អីទេជុះអាចទៅខ្មិញងូតទឹកស្អីអញទាំងអស់ហ្នឹងសំខាន់យើងរៀនសង្កលអញលັດអត់ហ្នឹងមកដូចសមាតែគាត់លើហ្នឹងហើយយើងនិយាយយើងមើលខ្លួនឯងយើងទៀងទាត់ជាមួយបងប្អូនយើងដែលគាត់មានសភាពចាស់ខ្លាហ្នឹងពូអាហ្នឹងខ្ញុំមិនដឹងថាមានទេបងខ្ញុំស្ដាប់មើលបងប្អូនយើងមានមកយ៉ាងដែរមកទៅអត់អារម្មណ៍យ៉ាងដែរហ្នឹងណាយមានប៉ុណ្ណឹងបងបាទបងបាទអឺតាមដែលយើងតិចមកយុគហ្នឹងទៅយើងថាយើងកើតពីកម្លាំងហើយដល់ពេលកម្លាំងវាអត់ត្រូវមានអញព្រោះវាអត់មានតួខ្លួនរបស់វាប្រកាសទេហើយដល់ពេលអញ្ចឹងដែលបងមិញគាត់សំអាតនិយាយមិញតកតងនឹងអារម្មណ៍បើនិយាយវាអត់មានអារម្មណ៍អានឹងវាខុសអញ្ចឹងហើយបានចង់ឲ្យនិយាយពីអារម្មណ៍ចេញមកដល់ពេលអារម្មណ៍ដែលនិយាយចេញមកនោះវាមានអារម្មណ៍មានអារម្មណ៍ពុបយើងអត់តន់ថាអារម្មណ៍នឹងវាត្រូវឬក៏ខុសទេប៉ុន្តែគ្រាន់តែថាអាភាពស្មោះត្រង់របស់យើងខាងក្នុងដូចថាអាចិត្តស្អាតរបស់យើងអាសមាអាចិត្តសមារបស់យើងពីខាងក្នុងមកហើយយើងយល់ថាអារឿងយល់វាមិនតន់ថាត្រូវឬក៏ខុសទេប៉ុន្តែវាសំខាន់អាចិត្តស្អាតដែលមានស្អីនោះមានស្អីពីខាងក្នុងមកហ្នឹងគឺបង្ហាញបងប្អូនយើងហ្នឹងហើយតែទៅពេលបង្ហាញមកវាមានខុសហើយត្រូវដល់ពេលខុសហើយត្រូវហ្នឹងហើយដែលត្រូវតាឲ្យបងប្អូនយើងជួយផ្ទៀងផ្ទាត់ហើយសម្អាតគាត់អស់មិញហ្នឹងគឺឲ្យមើលបងប្អូនយើងដែលមានសភាពចាស់ខ្លាកន្លែងហ្នឹងហើយខ្ញុំស្ដាប់ពាក្យរបស់បងផាបងថាដើមឈើធំម្លប់ធំហើយតែទៅពេលអញ្ចឹងអ្នកមានចំណេះដឹងវាត្រូវរក្សាអ្នកខ្សត់ហ្នឹងហើយដល់ទៅពេលអញ្ចឹងយើងនិយាយអំពីដំណើរធម្មជាតិដំណើរធម្មជាតិបើយើងមើលទៅពីដើមឈើអាដើមឈើធំធំវាបានម្លប់ធំអាដើមឈើទូចទូចវាបានម្លប់ទូចដល់ទៅពេលអញ្ចឹងអាអ្នកដែលចេះខ្លាំងអីអីមានបញ្ញាខ្ពង់ខ្ពស់ហ្នឹងហើយគឺមករក្សាអាអ្នកគ្នាអត់អាខ្សត់ខ្សោយអាអត់ទៅមានបញ្ញាហ្នឹងហើយអាហ្នឹងបើយើងនិយាយថាដំណើរធម្មជាតិអាហ្នឹងយើងមើលអ្វីដែលនៅជុំវិញខ្លួនយើងចុះហើយទីមួយទៀតវាអត់មានអារម្មណ៍អញបើយើងមើលពីសភាពរបស់អាដើមឈើហ្នឹងវាមិនមែនអាធំហ្នឹងវាអេអញមិនឲ្យម្លប់គេធំទេអញឲ្យម្លប់គេឲ្យតូចបានណាវាអត់ចឹងអាដើមឈើធំហ្នឹងគឺវាត្រូវតែបែកមេសាខាឲ្យវាឲ្យម្លប់គេធំហ្នឹងហ្មងអាហ្នឹងហើយជាសភាពដំណើរធម្មជាតិអានេះខ្ញុំចាប់បានអាកន្លែងហ្នឹងខ្ញុំយល់ទេណាដែលបងប្អូនគាត់អស់មកទៅខ្ញុំដូចជាភ្ញួយអាឡៃនឹងមួយមកអារម្មណ៍ដែលគឺថាឲ្យយល់អំពីដំណើរធម្មជាតិគឺវាអត់អាញ់អាកន្លែងហ្នឹងតែខ្ញុំសង្កល់មើលទៅអានេះខ្ញុំចាប់បានកន្លែងហ្នឹងមួយទេហើយដែលបងប្អូននិយាយអំពីអារម្មណ៍មិញការចែកម្លែកដែលចេញមកហ្នឹងបើនិយាយអត់ដឹងអារម្មណ៍ហ្នឹងឯងមានន័យថាដូចខ្ញុំធ្លាប់ស្ដាប់បងប្អូនហ្នឹងគឺអាពេលដែលយើងអត់តន់ច្បាស់អត់តន់ច្បាស់ខ្លួនឯងយើងឡើងមកនិយាយហ្នឹងគឺទោះថាយើងចេះបានខ្លះយើងចេះបានខ្លះយើងមានអារម្មណ៍ថាយើងចង់ប្រាប់បងប្អូនយើងដល់ទៅពេលយើងអត់តន់ស្គាល់អារម្មណ៍អញរបស់ខ្លួនឯងឡើងមកហ្នឹងគឺមានអារម្មណ៍អំនួតមកអួតបងប្អូនខ្លួនឯងហ្នឹងហ្មងប៉ុន្តែយើងអត់តន់បានសង្កល់បានទេកន្លែងហ្នឹងអាហ្នឹងខ្ញុំឮបងប្អូនយើងដែរប៉ុន្តែខ្ញុំក៏អត់តន់សង្កល់បានកន្លែងហ្នឹងអីខ្ញុំដល់ទៅពេលស្ដាប់អាកន្លែងដែលបងប្អូននិយាយចឹងមកដូចជាដូចថាយើងមើលទៅក្រោយវិញណាដូចវូវូដូច
sầm át quật lực mau mình vẫn cứ à vu vu nâng hay để ăn mì à rầm nóng luôn đó tao tập về ăn mì à rầm nó chơi thành vậy tới vì ăn mì à tập tiếp smart strong và chơi mọi bóng ổn dưỡng á anh nâng hay là để đồng mũ cấp nâng nhóm miền tân nâng mấy khi mình phát bắt máy vậy bọn nâng á thì nhóm trong châu rùm thì miền bóng ổn dưỡng mít nào tao muốn sẵn chẳng bất sửa rắm chẳng được chạy chết hạt cái này dân dây ở đó rắm dân dây máu với ba này phải chạy cái tên nâng nâng đó tên dân dây rắm ai sắp tầm yên bong phô nè có thể bong dây thở á bong dây bàn lọ cái nhé dân dây toàn bàn sửa má dân dây đó tên cái sơ chân vế dân vì rì rìa với tên o nâng à kê là sơ nâng à dân à rì rìa nâng à nâng anh ta à nâng rắm anh á tại chân cả bàn chôl cả bàn chân cả bàn anh chôl cả bàn anh đã bị chôn là nắng về lang nuốt nuốt là nắng cái xa tới thở thở dân nuốt là nắng nuốt đạp chạy cái tiếng cái tràn tới tràn tới ta nghe rõ mày ấy đầm na đại vô thọ bán cứ tới cái ánh trên xa như thế này đại vô thọ bán bay rồi tới tới mà ấy chân dân máu máu chui mà cái ánh chân bị vĩ nhiên đó dân gạt máu mà cái ánh dân máu bằng cầu ánh máu bàn anh cái là chở nó chân tới anh chân muối chôn muối tất anh ông già nó bị tai nhát cứ tai nhát dương dương cứ ai cũng tê vì đặt mình tai nhát này là tê nó bị tai nhát là dương á nó còn là chân chè bệnh nó là score làm anh nhưng rồi chứ vừa mới ở tầm bay về ở anh tầm bay từ vô khổ để ta dương mau thì chơi dương khó với tao chơi làng nuốt nó bị bàn tại anh bàn anh được với nó tai nhát bị tao nó quăng nhưng mà trong đã em cho room tí chờ đời xa anh chơi bóng ôn dưỡng cru xa dưỡng bị thông hay khi dưỡng bị tràn hay bị dưỡng kết ở bì dưỡng ở dưỡng bàn đôi khi liếm liếm sắp thiết bóng hầm lắng gọt ai tao rúi chá dưỡng kết á kết ở bì hầm lắng mà dưỡng ai chờ kết tắc hơn chá sắp thiết nó cứ chẳng à để là phù lục bà dưỡng thamay lục thà bà dưỡng miên ấy là ngờ miền đại miền ấy bay buôn một nắng bây giờ thưa chỉ lốm dương ai thưa bàn thay chỉ đọc một được gọi đọc một lượt tịch tuổi vậy còn đây đọc về là sập hiệp bọc cầm lắng đây là lập bạc vừa vơi chỉnh màu nắng vì miền cầm lắng thì thiệt buôn đó cả nắng cái chỉ cầm lắng như mẹ chỉ thiệt á rồi chẳng vì màu hồi đăng nắng cứ viết đăng khóc nên được ông chắc nhưng còn là trong giới chuyện buồn của anh ta tiệm bom ôn dưỡng đài là miền bình yên chắc là hai cái đói đài là vô tha của châu rùm ban nơi chuẩn nội ngã dân châu rùm nơi chuẩn nội nâng máu hay bom ôn dưỡng đài là đi ở toàn ban chỉ miền sầm mà ai không đông nắng có trong ở ban châu rùm tầng ọc nế nè, tầm bây dương nghe trong ca chui cho các khí ạ. Lâu bật sân chìa khí nế nâu đọt cho bạc, nóng ở rộm chẳng hay. Tầm bây dương đăng tha, tàn dây ọt đăng rộm cứ khó hạ, khó năng cầm làng. Chẳng dương chê ta sẽ cọt cả lời nhân tứ. Vì ai thua khí nế ọt cho bạc, nóng ở rộm nó, nâu ta ruôn chẳng là hốt. Đó chẳng dương ọt đăng chui khí nế tạm nè. Dương trong chuối, nó bị dương trong chuối, tôi dương score sai cầm lắng mũi nâng sân, thật sai cầm lắng đè là một đằng nông phía phía sạch. Nâng, ta đều có nông sắp phía bạc mạch. Nâng bây dương chuối một tên nhạc kia từ bên tầm áo bán á. Bọn ta dương mơ ca chạy bỏ dương, vì dù mà đài hay bọn bọn dương để châu rúm. Đôi chờ miền tập mà đẹp nâng tật đài hay nhẹ đại ọt chô rùm nâng tài ọt chô rùm là hốt. Nhưng kết tới nâng tài kết khơi anh ta phía chán cứ gọt ọt sủa rộm. Đọc ọt sủa rộm luôn qua chẳng gọt hiến á. Gọt hiến chẳng dương trong bàn gọt chô rùm nằm bây ở dương đăng bì lẹ cả nạp bọc gọt nâng. Hay dương nâng chô rùm chùi gọt thả tao dương chùi lời được biết mạch. Của ấy chắc đáng cứ là lớn dưỡng cái chị cru xa thì lúc đó dưỡng đang theo cru xa dưỡng nè đại dốt vì ở đôi khả hay dưỡng dưỡng chong ở bàn tư đang ở khả còn ta ở quay để dưỡng ai phước cứ phước ở là tập hiệp hay đó
là tập hóa cư cầm lãng chỉ nẹ chặt chạy nhà nâng dương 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 gõ chặt á bỏ lâu nâng ca châu rùm bỏ bỏ dương nâu tầm miên cầm rạch tà chẳng dương dương bọc bà dương chọn bàn châu rùm mà bàn tụng ọ khỉa mỏng á đứng đăng khỉa ọ dương khỉa bàn nâng dương dương thở lại chùi khỉa ở nhóm chọn châu rùm mùi dùm át tích tiện tơ mùi vậy thì còn trong cuộc trợ về hướng sắp hiệp dồn hay sắp hiệp sáng sáng anh rồi có ọt anh có trong cuộc trợ lại nâng cư vì trâu chiều vậy để dương thử tại school vì vậy nâng á nhưng trong cú bị chạy tha tầm nào bo vì nhiên nắng cứ vì tranh bị ăn tập phim mũi cho ăn tập phim mũi bị ăn tập phim mũi cho ăn tập phim mũi nâu con nâu cò này ạ tái ăn tập phim mũi đài chỉ ăn tập phim miên ọc ca bông phót ao vì nhiên ai đăng đường bật bo vì nhiên bà nắng cứ ăn tập phim bo mình đúng không ạ đài phật rồi còn lục u lục bàn và chẹt hai chỉ sạch sàng à hay ta dừng sáng bị mất hay dừng sần xóm là bị mất cái này dừng vậy ông pi ca sần xóm bị to tại dừng bàn sàng sần sàng hai bàn dừng bàn à hall để mò bị ca sàng nắng à nắng dừng hào tha sần xóm mày chẳng tầm nào bao nhiêu nhiên nắng vi lọc xì máu đang của mạn anh này cái chết mà hơi kẹp tay vi sầm nàng bao hạt tay đang mùi nắng đại vi vơ máu vi mà giờ ăn được kẹp chấm cao chấm cặp đại miên và cột trạc đang nắng đứng còn miên đẹp một lưỡi thoa nắng tới vi miên là cá bàn sẽ đạp đó cá bàn sẽ đạp nắng vi thấu miên khẩn nạ đây là một cột tròn và chẹp hướng khẩn nạ ọt anh hay nâng ọt anh mình nhấn á cứ vì thấu miên khẩn nặng để ọt ọt ở rõm anh nó phê để đập cả và dỗ thô nâng á ở cả nó phê đập nâng cứ vì thấu tại ọt để ọt nâng tại ọt nó khẩn nặng nâng tê vì mình ọt mà khẩn nặng nâng hái vì ọt anh mong tê mình chẳng à cả lại để ọt mà khẩn nặng nâng thua dương thua ao bình nhiên á vì bàn đập tới việc đăng vô lòng đi lương phật à vô rừng bất chẳng bởi vì vô là ca bất nâng bàn muối như đây tha vì ọt anh được lại nâng muối cứ vì bàn bà nhà mau cả lại nâng mùi nè chẳng sáng cứ sạp nâng xa sạp hãy kịch tới vô là nâng sạp xa đó kê vô bàn chìa bà nhà máu nâng cứ sần xóm chẳng sần xóm bà nhà cứ sần xóm tạo ạc xe phẩm lãng nâng ạc xe đăng để chi bình yên nâng chẳng đọc tư ban à ca đăng trâu mùi nâng tứ vì bà ca ơn vì chui ai à vì nhiên nâng vì miên là ca nâng tự đăng ca đăng trâu nâu ở khả nạn na và thay em tiệt chẳng mà đây ta à sập hiệp sạng nâng cứ bị chọc đam sạng anh ạ nhé vì sạng anh ạ vì ơ anh đôi khả nạn nâng cứ bị sạng anh ạ hay ta sạng anh nâng cũng rất ná sập hiệp bà nhá vì chôn mà chùm nua nông nghiệp đặc năng đối thề, chẳng bao nay tha sáng cứ miền nay tha tập hiệp chỉ mà nông nắng vì miền áo cát hôm thề chẳng bao nay tha việc bàn sáng phong việc bàn sải phong hay việc bàn sửa xòm tiệt nhé, việc sải cứ sải anh nhé sải rỏm anh nhé việc ai sải luôn chứ, tại bộ phận bị tập hiệp năng tứ cứ chọc sọc cột mỏ cầm mắt chẳng ai, hay dưỡng nếu con ông sang nó như nguyên là ca sai vậy nè sai rõm anh nâng trao tớ chứ à bụng bạch dương nó cứ chọc đam sao tớ cái nhé mà ta phải giá tập hợp vì á tập hiếp nâng tớ vì đo quê cầm lãng vì lý đo cầm lãng vì lý cứ như này ta đăng ca bất bên tay vì ớt mì là ca hằng ca sai mà cứ ta miên mãn thử ta sôi bằng năng nâng ở đây đề lục bộ chạy thật cam phó nâng ạ cứ cam phó lại nâng nó phê đề dương từ chỉ sạch sáu cứ ta nè ai sang ban ấy cứ từ sau là nâng này ọt miên là ca thắng trong tôi đo nâng bàn hiệu đăng khó
đo sạp xoay là khi đang khó nhưng chọn chọn ở thử với mọt cả đó tại mà không ai tập hiệp chứ bình luôn nắng cứ bởi dương ban sẽ đạp vô lòng pi tập hiệp bọc luôn là chi bình yên để chi cũng lắng nắng cứ dương dương ai ai sửa xong bán hơi dương ai sang bán chẳng à phải nhà cắt xong khá cứ việc cắt bán lại nắng ạ để lục bu lục lục vô tha à ca lại cáo đó bên đây tha giọt nhưng trăm ca trăm về lý tại vô lục liếm cứ phá bị ao liếm mà viết sửa xong chia stop stop á sửa xong mà ca vô đang tại ao bình yên này chẳng sắp hiệp đang ăn những cứ tập nào nông tập nào về năng này nhưng mà chuẩn lấy chứ trong cho luôn mỗi một khi sẽ tương mỗi quật mang tài trợ nhằm vô lục thì rom bắc quật nhằm gặp tới nhằm đăng đặc quật vô lục tay vậy để quật từ vô lắng thì việt đôi chờ của bạn phải bom ôn dương khác quật chạp quật bán nhằm trong tài trợ tinh tha tập nào bom bình yên cứ việt thôi ca mà chôm đi khăn gì viết dứt còn mà chôm sao mà dứt còn mà chôm này mà này thao hồ viết thắt nó không cầm lắng cầm muối để tua à róm năng à bình yên năng chia bình yên viết dứt có thắt nó không sập hiệp bao cầm lắng cầm muối bình yên năng chia bình yên sao một dứt có thắt nó không sập hiệp cầm lắng cầm muối để cứ cầm lắng vơ không tứ đau cầm muối để chẳng tầm nào bao cầm lắng bao bình yên đây chỉ cầm lắng sấp năng cứ viết phước cao mà chung được khnì vậy con tay đây chỉ phanh ha bao viết bình dứt năng cứ vì miên là róm anh à vì như thế vì mẹ làm anh việc đăng tao vì đăng riêng bất tam tập nào bất bao riêng á chẳng tập nào bao viết tao mà chôm chẳng à viết từ này ấy sao đi kia chẳng con tay sao ấy mất đăng kho mò bị phố ấy vì spi ván bao viết tao chẳng mùi ạ đó về viết tao có thay mà ván kia mất tiết vì ván nó vì đăng lên thầu mà vì đăng bao kia mà bao viết mà này vì chụp bột đi châu mất tao là ván kia tao là ván viết nó viết tung lên thầu ván kia mà gặp đăng bao kia miên mà chẳng là tập hiệp bọc sạch để mà cha thế nắng cứ vì nhiên bất bình dột nắng cứ việc phước cao mà chung được như chẳng con tái vì nhiên nắng vì nhiên việc đăng kho việc đăng thử hưởng bất á bao vì nhiên sao mà dột việc đăng hưởng bất việc đăng hưởng bất tỳ bất tỳ muối cứ sạch chặt cứ việc đăng tham cái chế cẩm lãng này hay đọc tê đọc bất muối tiếp cứ hưởng lục cây những việc đăng tha à ca đăng bao viên nó cứ đăng kho mỏ chẳng đọc về việc đăng hưởng pi nắng tầm nào bao bình yên nắng việc đăng không sập hiệp chưa cầm lắng à đăng không sập hiệp chưa cầm lắng việc đăng thà bờ rương đang khó việc đăng thà ô rương đang khó hả bờ rương đang tráo việc đăng thà ô rương đang tráo à tầm nào việc chẳng hay đọc về tầm nào sắc san bao bình yên sao mà giọt nắng cứ việc sọp nâng cả lớn bao cầm lắng á chẳng việc thưa ca tâu chỉ chung chẳng là hốt con tái chung nắng cứ chung tráo là hốt á rương khó đăng là khó à nắng bật ra thế nhỉ tướng trâu đang là trâu nó bật à chẳng vì nhiên nó cứ chỉ vì nhiên đây đang thắc luôn ai chỉ cầm lắng à chẳng bị chập đam sđai nghe bị sđai nghe chẳng về lẽ hạt sò khó hai vía và cao tận nhà tại ao vì nhiên hai đang sừng xóm của sò thò nè tầm nào có viên chẳng chẳng viên sừng xóm viên và cao tận nhà viên sừng xóm viên và cao tận nhà tầm nào nó cứ chỉ tầm nào sập sàn là hột vân hột tới đo cầm lắng đến cứ chập á tầm nào bao xa mà dứt tập anh này còn đây mới viết bị dột mình viết bị dột cứ viết bị trang viết mẹ rõm anh chỉ sao tổ viết đăng hưởng bất đấy nè viết đăng cho lòng là hốt đâu phải đăng cho lòng là hốt cầm lắng nếu ta chỉ cầm lắng có bất tới không sập hiệp chỉ cầm lắng là hốt chẳng bị chập đăng của vi của bọt à của vi của bọt tần na tần này anh vơ cho vơ lang vơ cho vơ lang viết hở cả lại chọc bất khởi nhé viết nguyên pel vì liên nam mới để ai chọc tới chỉ cầm lắng lên cao đấy với vi chở lõm vi chỉ cầm láng xó ta vi chở lõm khao vi miên khâu luôn vi mùi chẳng bờ chở lõm chẳng với kho vi sập hiệu cầm láng á kho sập hiệu cầm láng vơi tranh vi cả là bạn máu cầm láng ở miên bàn đăng than này miên sắt miên anh thế tại ta đăng nó cứ kho hay nhé để tráo cứ thở tật chia cầm láng ta chia cầm láng cứ thở hoạt đăng này nè còn đây đọc về à phu mình cha tập thế sao mình cha tập thế cứ việc đăng là hột nhé việc đăng nơi ta đăng nhá hay ta nơi ta đăng cứ vì nơi ta vơi nơi ta có vị của vợ nó không con tốt năng là hốt chăng ạ năng ở nhóm châu luôn phần năng bằng con họ quân thiêu bạn bông bạn ở lớn màu dương màu đọc
6 nhật tì hay là lâu mình bom bộ dân nơi đó 2 số phần chẳng nhóm cả tha dân ai bật to tật đo màu đọc cả la hay bom bộ dân là ai để thả hạt nơi ấy chẳng xung rạ môn ở nâng ai chênh tâm môn chẳng á vô khơi bom bộ nơi chở nó hay ạ được bàn lại một đợt chơi tới cả tha vì ai bàn chia và giáo chơi không pha đó là thế bát bong lư lư không thế mong trong lòng mình chàng tích về phò còn bàn để chạm mình nhất này mong trong chạm đi ca này dễ rồi mà bằng ôn dưỡng hay ăn dễ bởi bà cà nà mùi ấy khọt chẳng này ta mong phó đồng chạm bánh mình nó cứ tha cứ sử đạp luôn nhóm nhóm chân dưới pi chân đôi bọn mà chạm mình chân đập bê can dưới đập bê can dưới ở ban cục chống chẳng phơi bằng phố này chẳng lõm thế đồng nói thơ ca bao vì nhiên mà chung một viên nó đo bộ phố bình cứ ai ta xong mình dụt để chẳng viên bộ bình chốt cơ chân đài còn thả vía bị trả như chẳng tờ chẳng ông bà mà tha nét được khả nạn nhưng chẳng ạ bà bà phôn ăn giấy chẳng bà phôn kết tha ô ca cả bọ sái ai tha sọp chống đôi phò chẳng ạ đã bê nhóm nhóm bình minh trở lò ai cho bà phôn trở lòm kì nhé chẳng bà xin dương ăn giấy vì ai dương kết xa tham luôn ai thả dương ai khục thế là bên giấy bị chủ chẳng ca kết thì ai kết tha ố kết chê vậy tạm ca kết rất là ho nhưng mẹ rõm tha nhưng mẹ mẹ rõm tha đừng bị thâu lùm hồ á đập bê dân dễ với mình mau lùm hồ lùm hồ vậy nè nhóm kết tha vì mình lùm hồ với chợn đập bê dễ tới với chú vẻ đẹp độc vậy chắc mà sân chơi dương hạt bàn thì dễ vía cứ viên nào rõ môi mà con kết thuận ảnh mà con kết thuận ảnh chẳng viên ai nông thực hiện được nhầm chẳng thấy mà sân chơi bao con hạt dễ hay bao con đáp bao con mẹ rõm thảo cũng nhóm kết thay chẳng đài nhóm chốt là chẳng đài vẫn là bên mòn dễ vì than là việc gì viên đôi trở dương nghiêm dương cùng tại chọn kết tì sạp tì thái can giấy nó tên là bao con giấy cứ tha mình ọt đi cứ bán xong mình chẳng khi mình đặt cái vô là bờ dương làm hồ bờ dương chốn cá bỏ một lá nhậm đắng gặp miên thật tật chặt cảm gì mất tật chặt và nhà toàn tì đập đi dương ạt ba này giấy mình tha dương ao cho và nắng chấn su tha nhưng cái thằng nó khủng á anh thạc bà anh ta bất ọt phòng đọc về dân dạy móc anh đang ố cho lọc hồng nhưng là sẽ lọc hồng lại như lại nút cho nó bọn ôn dân bình nhá bọn ôn dân chắc là có chui dùng bình tấu ồ những cái thằng chẳng đáy đọc về dân dạy tấu với chủ bạc để lệ chân tử chẳng hạn nó cứ chia sắp ta chia rõm để dân cho lõm để dân bật cảnh rõm anh nắng để dân bật cảnh để dân cái thằng bị khủng chẳng như là bọn ôn cho rung tế bọn ôn chị diêm nó ca nhóm của mình thì dễ ấy lọ đấy bên ta ta một phần cuộc đồng rối so với chàng thay viên chàng nhóm của mình làm thành chàng đây nhóm cọt xong có dù đã hỏi ba nhóm cho luôn cho bạn cho rồi thì bạn bọn bạn chẳng tam bất miền bọn mấy nhờ nhóm sạp bọn bọn đến tới nhóm bạn cũng đặt mùi mẹ bông ôn dương đã ập toàn hiên lang vậy á bông ôn dương chùm nè từ chùm nè a ca vậy bao dương á vì vô a ót lang vậy nữa là nó ăn bao dương mua vậy chẳng đặt tập dương bông ôn dương thật chứ có ăn chân những từ chứ có năng chân mau sân máu chứ có chân mau sân hái đó tập dương chân vậy hái năng chập đam tục luôn mình mẹ này ta tập vốn dương miền anh về stay hard on vậy tao tập bê dương
chấp đam chơi giấy bàn đôi bong bong phá bờ tam là chuột to mười con đây là con giấy bàn trở nè con đó là pê lang mà giấy chân nôm chơi đôi ta đôi anh bị lang mà đai tới vì chơi là hồn à ca vô bờ con đứng khỏe hoặc là tới chấn con phơi phong ai phong à đây là đọc bờ con đứng cứ cứ chân con đai nó pê đã bàn chơi giấy lang giấy bàn trở hói anh đứng bong bong chấp đam tục luôn vinh từ giấy tam ở rom vinh ở đấng á và năng dương chùm nét ta mà chùm hiên á chẳng hãy một đôi thà lỡ dương dạy ba này chẳng chập ra mình cùng cùng đôi thà ọt ở rõm chứ là tớ tiết à năng này để cổ thân hạ mình hay ôi tiên toàn cho mỗi đường bom ôn dương để còn ai dô ban trần phân tái xử mẹ bom ôn dương để ở toàn hiên lang dạy nó cứ thở để chùm nét ai nhận năng sân á à năng nhưng miền đập bản năng này tới cái lại năng miền bom ôn dương na tiết à cho rùm ban tiết đấy sầm bảo các tụi mình nhớ sầm bảo chẳng ai sầm bảo tuổi ở sầm bảo ô pi ram tích đồng bay bom bom như con chim bát tết con rùa ram anh đấy à từ mấy đồng bay ở bisco ram anh như thế chẳng tích con nói thì sầm bảo nói với bọn này bọn miền bom ôn dân tế sầm bảo chui bật hai mắt chẳng nói nói với bọn nhóm việc chụp bộ chụp báo không là rộng được miền là rộng mình sẽ lạc sẽ lỏng miền là rộng miền là rộng anh cả là hồi đoàn chấn về vào bạn nâng dây xong sẽ đáp bóng phố nhưng mà nạp bình này tuyệt sân nữa. Bạn đang làm gì? Chẳng ở bong thôn á, bong miền ấy chẳng bờ nít bong châu ruộng tính mà chẳng bong. Bờ châu ruộng cho tông rắm anh đẹp nhung bàn. Thật là vô về chân nhá nè, đào về chân bộ nhung cho bà rắm nhung du mà hơi. Từ bên muốn mới dây chết à vì miền là rắm tơ tuột nó rắm nó không có xa nữa. Cô xa ta dân việt đằng muốn nó giờ đa đằng là nó việt rõm bây giờ rô xu việt hư việt đằng ta dân mình ta nhà rõm nữa nè tớ tốt là rõm rô bây mình trâu hay bây buồn khai bao nhiêu xua ta dơ dân mình thẻ dân mình thẻ dân mùi của xa dân đại dân thì muốn như chết tớ chết mùi qua đây qua châu rùm dỗ bay qua sẽ đạp thò thì muốn mọi người qua châu rùm qua mình sơ châu rùm hay vậy chứ nè chứ như chết tớ mình đã rõm tìm tìm nhà rõm thẻ dân mùi qua chứ nè hốt nó dân mà điện thoại thì lấy nó dân vì nó cho bản nó không sai bình nhiên dân à chứ nó thua dân thay cho ta cho luôn cho đáp qua cho đáp ấy bình nhiên bao giờ với cho ta vơ à chỉ môi à đặt thẻ chỉ môi một con á mà đây là dân cho đặt thẻ nó dân nên hay kia đặt thẻ sai bình nhiên bao giờ nó với cặp bông đại anh là ngay anh bao giờ nó cứ đặt thẻ này đó và cái tiêu mà nắm anh chăm rô thôi để đáp bóng ôn dân để đáp clip được phù tới dân đặt phải là dân đăng hai tài dương cho tập thể mười một con tới bàn dương chết lên một quy kịch mơ là sự phiền bạc quạt đăng hai tới bàn gì dương tập can mười quạt hai tới bàn gì dương chết tạm miên là rom mình xuôi cho mười quạt quân dương mơ tập quạt tới dương cũng sầm sầm tạt hết đời xa ta phiền chúng cháu phiền sầm đầy được bạc quạt á phiền sầm đầy bạc quạt đang dễ can cho mười dương quạt dễ thom mà đa đấy sầm đầy bạc quạt hiện lang cho mười dương là dương nhà rom mua mao cho mười quạt đây căng cho mùi quạt chẳng hạn, tôi có à bịa là cái lên sai nhá, bịa lên sai là không phun cho nó cái nó nghe là tê vậy máu, dương là bạc can thì, à bê quạt dễ dương bạc can, nè nó nghe, anh nó là về được thẻ, cái đó đó này trong tâm đó chân phải gì, tôi nam chân ấy này, tôi nam chân ấy, người nó trong bờ về tơ to cho mùi quạt vừa là lũ ấy, nhầm lũ nó khi ông có vô đặt nhầm đà từ từ rồi từ tục từ chỗ nào nhiều về màu, đặt nhiều về máu quạt nó sai sai dương khang khang lắm nhiều máu mình chui lụi chui đó à rom được quất sai máu nhưng mà rom đã quất được chia dương á rồi cho ngài được thấy dương lang nên tư mừng tập à rom và bệnh đôi chơi là tập vi vui với trái vui với trái bên này ở dương ớt tập mà ngay nó chúng ăn dễ rồi qua rồi là tôi làm chân đang tiếp là nói chung với cúm những cái này là cam bị chi bác sĩ bác ấy sợ bài nó à rom dương ớt sợ bài dương chúng tôi sẽ là càng gặp bột chúng tôi sẽ là càng gặp bột từng chơi mỗi bóng phố dân nơi gặp bố chơi tình dây ô tập phía rộng phía gầm lăng xem thấy tốt
ແລະແຖມມາເຈິງເວີຍວຽງຊິຄືແຫຼະແຫຼະອົດດອກຈະຫຍັງຈະໃຫ້ຄໍເລງເລີຍເດດອກມອງ 10% ហើយយើងប្រាប់អាសាមនេះមកយើងអាមនេះមកយើងប្រមនោះវាធ្លាក់វាធ្លាក់ធ្លាក់មកវាធ្លាក់ធ្លាក់រហូតទៅគ្រាចឹងនេះចឹងអង្គុយគិតយើងគ្រាចឹងសុំតែយើងល្ងងមែនទេយើងមិនក៏ទៅល្ងងប្រកាន់គាត់ចឹងគាត់វាប្របាក់អីចឹងយើងគេល្ងងចឹងអូដល់យើងហូតទឹកនេះយើងហូតទឹកនេះតតទៅប្រកាន់គេបើចៃច្រមងបីខ្ញុំដេទៅប្រកាន់មើលមកគាត់ចេះតែណិតមានអារម្មណ៍ណាស់គាត់ណិតគាត់យើងអត់ចង់ចឹងដល់ស្ទឹងវិញមកមានអារម្មណ៍ថា
đã hốt nhóm đọc thầy đang chơi nha. Vì muốn khi mà đã đang là dương dương cái thầy dạng mấy thầy dùng mùi lại nàng. Và ta đã bây giờ score là tập thể nâng á. Ô, tập thể chẳng nè. Cái mùi lại bùi mấy túi như là đang đang bất. Vì tập thể nâng việc này. Đây bọn tập thể sinh ra. Vì bọn con chung nâu tập cái nó để kia dương chơi đến dây. Dây thì muốn dương dây dỗ bài á. Dây dỗ bài cho mùi quát quát. Mình sẽ làm dương dương mẹ rõm tớ quát mùi quát nâng. Vì ai dương rồi lực tao chân bó. Ai dương rồi lực tao. Ô, anh mình là thể mùi bọn mùi bọn mùi bọn mùi bọn mùi bọn mùi nên chơi thằng quy dùng chơi thằng viên quy từ nó khôn ánh nó vô đây dùng một can quạt trong quạt viêm rồi bây giờ chân tê dùng bài bóng phụ đang bị bây giờ này khác có một bài gì clear po dùng nó phụ quạt nhưng bạn đang bị score là thể đang chơi là score là thể đang mẹ chết tha giờ nó dùng bên tai nhà hàng đôi chùm luôn tỉnh tôi ấy chân dùng và can vì muốn muốn nói bây giờ mình làm thay dùng vì muốn nói giờ đang tập về thể bây giờ score với cái score score chơi ra hơn chân mong mà đang ô anh như chơi nè xong bây giờ dùng đờ rồi để clean nữa mẹ làm những đàn bọc mình như cái mới đúng không anh kia nè anh cho bây giờ những tiền khỏi ao bẹ tiền khỏi ao một bẹ nó mơ ao là xong còn là ao có sống với lan lan làm anh lúc anh chạy bây giờ sạt anh chạy bây giờ về những score làm nó mà đau ơi lấy tôi mà đuôi tê thằng nào anh đây anh được lực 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 được bẹ phu cái thai cho lâm mà sạt thấy anh từng bồi bồ nhé anh xuất phát ngồi đập bẹ vì muốn chơi là đại đằng giờ đại đến cái thay giấc chưa gặp anh giờ làm giờ miền anh đấy, đó là dân score score cả anh, xong bây đặt xong đam can một cái miền làm rồi, cả nó tiện anh vì à tiền kiếm, thế cái anh rất anh ở làm lắt lắt chứ nó, anh nó xong dây trầm ở phần năng sân chợ, bạn bong, miền bong ổn riêng na, về sập bong tới miền ở làm bị mấy chế, à, rồi có trong châu rùm ấy bị thay tiền máu. Ca dốt bom ồn tiếng thay dương dồn dồn đó nè ở tập về chẳng bom ồn dồn nơi mình khôn dương dương dồn dương cất dương ấy á nơi phi khô bao dương rồi gọi dương thay dương lệ chia rõ mà có tập về bom ồn dương mà tự chết mùi bom ồn dương tới nhịt cho nhịt lại nhịt cho nhịt lãng ô à toàn miền hòn tập về à toàn miền hòn chập đào về và lăng về nha à hấp lâu nữa thở với chân chúng ta phải tiết tập lần này phải nộp tiền chẳng hạn là xong rồi thì cái ban nhóm kia tập rắm bằng phôi dương đại quật tập bây giờ nhẹ rắm nam mũi dương miền bồ nam mũi dương vậy phần đằng mò cái này dương vậy tràn pí dương vậy tới vị thở cái tam pí agra đại phù riêng không bị thở cái chế đang phần này miền bằng phôi này bằng ai vậy à bằng ai vậy bàn lõ dương anh dương khu này làm luôn rồi bài chấp lưu kỳ sao mốc phơi tập phơi rắm bài đấy phơi nước ăn bài đấy rắm ăn bài đấy bài chấp làm luôn nếu làm luôn, ta làm luôn thì mình anh như anh bà đó cái nhé, ta giờ là anh mới làm mua bà đó, mua tao một ngày thì một ngày tao ngay mới làm mua giờ ban từ liền viên này, chứ không biết từ liền viên, tao bây giờ là score, nên anh giờ là score, khu một ngày tao bắt là mua một ngày tao bắt tiền, ai là mua một ngày tao bắt tiền, nên nó mình là chọn giờ này, nên là giờ mình nuốt nó là giờ nó nuốt đang bằng, cài bình nhiên giờ nó cứ giờ mình nuốt đang lòng, thì chính giờ sẽ đạp nó còn chỗ đấy, mình là bao giờ nó chạm vô là bao giờ tập tiền tiền đấy. Anh dễ dễ chăm bên ngoài đặt bàn tờ biểu
ai chẳng vậy mấy người dưới đây nó bị khát dương thì nó bị bệnh hạ bệnh hạ dương nó đặc kế thì mình đây về nó bệnh hạ được dương chứ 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 tập rầm bằng phôi dương này con ở chứ mà chúng ta xóa rầm cái xóa rầm anh đặt lão là anh cũng tung một muốn cứ mơ anh cũng tung một số miên được không cái thẹn mình là toàn hà chúng mình coi cái cam cam toàn hà đầu ngày nó viên đặc biệt nào đặc biệt mà thấy dương tiếp tiếp dùng sang mùi bia vô sai bình nhiên như đang nói thật vì anh nó trái mà buộc được được chung với chân người ta tôi mới cho dân score làm anh ta mới dựng đọc vì là bây giờ xem như mà giữ miền miền cận nặng cận nặng đấy miền miền sơn ma sơn ma tôi với anh sơn ma sơn ma anh miền cận nặng cận nặng như thế miền anh ta trên trời ta vì miền lời cận nặng cận nặng tôi sơn ma lời cận nặng tôi bây giờ miền miền sơn ma không khác chết về là giờ miền cận nặng nó dân chết tôi vì sơn ma sang cận nặng nó dân chết tôi vì vô là ma phòng chết nưng tại vì anh xem như đứng anh ấy vì cái tập ban là anh như này vô bị dồn này, tôi mới ở bên miền sầm dồn phá như này, bị đấy dồn phá bị thả sầm ở bên miền sầm dồn chúng ta, bay về xuôi dồn là không chia, năng chịu đủ mới đúng không? Bạn bông bạn, bông Paul, bông miền này chịu đủ thì đấy bông, miền miền này thì, bạn bông bạn, phú bong bóng dương xanh tiết à cho ruộng bán miền ấy có bán này cho ruộng thì tới thà mày có bàn trong miền chia sụp nô có bán trong lực thì cũng nất được bò bị mày chạy chẳng hết nè nằm bây giờ nhiều mà chết hello bạn bạn lục cũ trong cho ruộng mấy lục cũ bạn hẹp cô bạn hiệp xua bong bóng nó khá nè đập xong ổn bỏ CIP cầm lang bằng cao lúc hay lúc trời cầm lang bằng cao đạp tới chưa ta dồn lời bằng nơi khu nông ở rõm nơi ta ọt chứa thà cầm lang nơi ta chia cầm lang mất bởi cầm lang prai màu chỉ đăng chẳng khu nông ở rõm nhóm vì ọt ta tua gió vì thà đôi ọt chứa thà cầm lang nơi ta chia cầm lang mất bởi cầm lang prai màu chỉ đăng là nâng à cái lại nãy không à rắm được ở tập tua vô chẳng chẳng à bom bão chui bỏ xe ai tập hai mà đong tiệt mới tài lô à rắm nhưng việc tập tua vô việc được ở tập tua vô bán bà chẳng xua bản năng bạn là cô miền bom bão như này à chui tập hai bây giờ tập hai mấy thế đẹp to nên đờ nô lên cô gật ập toàn á à rắm còn ập toàn chứ bị muốn trong lại tập phu lục phu mình thích anh nắng về làm những bị muốn chân bài vì cho mà làm bị muốn mà để dân lục phu chân như này bay bay máu giờ anh đôi chân bài thì cầm lăng cạp lâu rồi có bị prai mới chỉ mình nu mờ mới chơi vì tôi chỉ cầm lăng mới bao mờ lan khơi lan nè mờ mình được khơi mình nữa khơi đàm chơi khơi chơi khơi máu anh nắng người như mờ bây giờ bao giờ khơi chân mấy nữa mình ta anh nắng như thầu kết tha anh nắng bút tầm như này viêm sù lai viêm men máu pí mà bí cụ tê rồi còn bên mà bí chạm tê mà bí dưỡng khôn dưỡng à dưỡng mơ khôn dưỡng sân à dưỡng bị chọp ấy à nắng bà đã dưỡng chọp chết đấy hay chọp được vậy nhưng mà nắng nhưng mà nhạt cam mà nắng này bị chọp và nắng hay chân cứ bà này thay cứ dưỡng chọp và nắng này chọp và rõm anh bà dưỡng này chọp là đang bay dưỡng chôn làm nà thôi mà chết thằng bán này đang mơ bị phụt lông cát bị cầm lãng bán thì to là dưỡng ông sẽ đang rõm anh nà muối nó bay dưỡng cho thật chất về cầm lãng với mò mày tập bất cầm lãng với nó thì cầm lãng nắng hay vì mình đang bị trai mới bị ăn thay thao lắm mà miền thay thao bị ăn trai thì ta bị ăn thay thao mà bị trai màu gì sao nó bị ăn thay thao thì màu lục cây này bị ăn miền thay thao bởi vì miền thay thao vì mình trai mà miền thay thao lên vì mình chật lắm mà mình chật lắm tại sao bị ăn thay thao mà mình chật lắm tại vì miền thay thao mình lên chật lắm mà lại những cái chật lư là dân tộc kịch cái bất cầm lăng với nó là cầm lăng đại với nó là vơ với nó cầm lăng đấy dân mà chật lắm dân về nay ta lục kiếp để dân chọn đang chọn lư ta tam phi đường tam tiền bảo vui bây giờ mất vì mới khơi lục cây bảo vui đang tới kiếp tại vì mới khơi vì cho bảo làm anh như thế chứng đồng bay ở địa dân vô là tập kiếp cầm lăng đang bán ở dân qua làm anh mui mui máu bây giờ đòi làm anh mui mới dân vô là chặn bây giờ thì mới chơi dân luật ta làm anh nắng thì bây giờ dân luật mới cầm lăng vĩnh thì bay mình phải chặt thằng về dân không phải ở chặt thằng về mất đồng bay bị chua làm anh nam mui hái thì ai vô là phi mê riêng đang bên năng tập tiếp trong bị muốn cứ xong mờ chẳng mờ lục cái dương chọp chọp thiệt này ai dương chơi đại kết chụp cái đại kết ra là chọp
À, chụp tiếc dân vô tiếc mà bị phiền mà tiếc mà bị đai vậy là đai những dân mơ mà đai những ta cầm lăng anh cầm lăng bị phiền dân mơ sập phiền về mới dân mơ bị phải pro mày nói tại tụi này pi bảy chín năm bị phải pro mà đập chín năm mày phải pro mày bảy chín năm mày phải pro đấy mà đập bị phải pro mà sập phiền cầm lăng à tại chụp đường dây chụp đường lan lan mà bị nó bị đai như vậy dân mơ chứ lại mà bị đai những đôi đẹp cái này dân mơ bị phải pro vì mình nấu sập thấy thế dân mơ đấy bị phải pro là hốt đại đại những bị mau bị nát bị mau pi à còn được cam được trai nó còn đấy ở đây kia làm đưa dương người ta vô tôi cài này và bồn mà cài này chơi tập đông chơi tại dân đó dân bãi được bị phu xoa bị cho ta ta mơ à được phu như vậy nấu cái nắng như mình đấy còn dễ à mơ mơ po mơ à mơ cho mơ đại mơ chờ nó dân mơ là nó sẽ làm tiền đấy dân mơ nó bị dân bãi đó đôi mơ đôi chỉ chờ mơ chờ dân cái mơ chờ nó một giờ nhóm chơi là kẹt mơ này so với dưới nó vẫn đang đầy đầy như thế, khi bệnh nam mất ra ta bị phục chờ thôi nhé, bị phục chờ như kiểu cái ôi phía cũng lắng về chân ta bị phải tu lại, phục chờ nó đã về lâu vẫn đặt chờ bạc tiền nếu mà cũng lắng về thật là bạc chứ nên nó như chết à, thế giới kết là mất từ mấy à, bây giờ bây giờ bây giờ tu lấy phủ, nhưng kết tức là biết kết vì mình xây mới chán là cái con là biết kết vào nhóm này, đáp là con là biết kết vào nhóm tới và nó phu kết đó, phu là phu cho bạn nam thôi như thế, cho mơ mà ta cho nhưng mà nước mơ mà nước mà mình nuôi giống như muốn chúng được cho mình đây mình nuôi cầm lang mất ba mình nuôi nè nó dừng ba mình dừng score ở dừng bữa nay nó tiêm tiêm pu score sập tiêm cầm lang nó sập tiêm tiêm mà thân á bây dừng về cái tập là lon score là cầm lang về mai cầm lang kia nó nghe bị tai tua mà nó dừng mơ nó tam mà co tiền bay với tập tan anh ta nó tam nó dừng mơ sập tiêm tam năng mỏ vì mình đầu thầy với tai tua lộn nó dừng mơ ta sập tiêm dừng cho bữa nay dừng cái tập năng mỏ cho bữa nay dừng sập tiêm mơ năng mỏ năng cái miệng năng ngủ thế ba mong ba lư bọn trong chạy lên mỗi bọn trầm tính bọn alo bọn trầm bọn lư nhà mày bọn ba ba lư ba bạn bọn nhâm trong ba bọn lịch lý rồi rắm bọn alo dân cầm to ăn cất hà bị phốp lốt nó bị cao bị thiết rồi cao bị cầm lang dân cất bị hưởng dân xanh dương nó rắm bóng bóng tự tuôn biết mấy đứa bóng nó chỉ vật dương nó ăn được hết chỉ mình đâu nè đại đại dương miền câu miền phun miền khổ xa miền ấy chẳng ạ mà chọc sập cột nè miền trộm miền sập bát ấy chẳng đâu ta nó rắm bóng để bóng ru nếu không sập hết thì bóng ở ngay nữa nè bóng tự tuôn rắm biết mấy đứa bóng nhóm về ắt qua là rắm nâng tiết nâng hả rắm sập hết rắm nâng gì vậy chẳng mạch đai tử anh nâng chỉ bằng hả bọn cho lấy cái đó là lấy bóng miếng khổ xa bọn miếng cồn muối bóng cồn bóng đai lót chư vậy bọn chư nhẫn chẳng phê là cồn bóng chư chất bóng chẳng mạch đá bằng chất á bạn về rõ mà dễ chất với mong bê con chứ phây chú ba vô tớ phết hay bà dễ bằng dễ to tiếp chú ba vô tớ phết hay bờ viê sọc cập hiệp lo chẳng thấu sọ bài chất chẳng là bê về chứ bà chất chẳng tiết á chú ba hổ thân nam hổ ấy ở viê tiết á anh đang chỉ ấy bằng pe class bài pe class ba pe class pay nhưng anh đang chỉ ấy cái bằng anh đang chặt bao nhiêu chặt bằng thêm mấy bằng đang thành hà anh đang chỉ chặt bằng giờ ấy tới xong mà đang thành chặt nó mau bị đập lục phu quạt và vô cal thì món của thà chặt nó bia triệt đôi chỉ may mà ri chẳng bia tục tận ở này nào nung chặt nó à chặt là o chặt à quọ chặt hơi chặt pruy ấy cứ nơi nung may mà ri nung thằng óc chẳng á nè cho hai để lo mà chặt hơi chặt pruy nữa nhá bia miền sài để lo mà tao chặt hơi chặt pruy chặt đằng nè hai tay non tao chất phơi chất ruồi
dương kịch hà dương nâng viên miên khuôn nâng dương chỉ sạch nâng dương khlai bên bạc bên chẳng tới dương phơi tư đọc bên dương bàn sọc chẳng tới dương sợ bài chẳng ấy miên mẹ rõm thai dương nâng miên khuôn dương nâng sợ bài miên khuôn dương cả tục chẳng ấy. Bong dung bì rachin áo bong bóc chất tay bong bát bong dung an lunch bang lúc nông rong mặt bong dung chuang luôn luôn tà lu bù tay chẳng hạn luôn tà bong bong tay chẳng hạn luôn nông rong luôn up the tool yo nông chất luôn luôn up the tool yo luôn tà chăm tà kỳ tay chẳng hạn chim hello hết ok mọi người hãy mệnh lương chim tháng khnong a rom để ở tù lưu đã hai đăng khluôn vinh thái khnong chất ông bạch anna chất anna rom alo nè khnong a rom ông về chất anna mất nè bay chạy ra bàn chân nè đong chất đong rom đăng khluôn này phong dễ ai vô cọt bàn tam chất khổ này ở toàn tam ở rõm khổ này ở toàn nâng ai ở rõm ở rõm nâng ai để thật khăn ông ở rõm nâng cư ở rõm nâng ai mẹn của chim mình qua là rõm sao thế còn là tha đối diện mình bạc lô hai chân ở nâng ai bởi thật ở thật qua là rõm sao thế thì chúng lại đã đang ở rõm nâng mệt miền ở rõm mua mau miền ở rõm thuần thấp miền ở rõm sợ bay miền ở rõm ập sốc nắng chia tầm rung này cá đắng không sập hiệp chia ở rõm mày nhiên người ta chia ở rõm nắng ấy bong ở một phát to mùi bằng cứ chiếm không mấy ngày nhóm còn trong bệnh nhẹ rõm qua thì tại đọc việc bật bạn sẽ ta có score rõm liên tiếp anh ấy được cảm thấy có ba tiết đấy tại đáp thứ được chỉ quạt đắng khá mình đắng khá chẳng hạn nhóm còn để trong ở bon rơ khơi nhồi ở đằng chìa rắm bát tha chỉ vật nâng mà chứ cùng toàn ăn đằng nông sai vì nhiên thay thôi tham chỉ cùng nắng ấy đằng nông ở rắm chỉ sạt nâng sân nông ở rắm chỉ sạt nâng riêng cả tua rắm tha chỉ vật nâng vì sốc vì sợ bài là hốt ở đây chụp bảnh ha ở đây chụp tục ở đây chụp lủng bạc sót đi cô chẳng mấy nông ở rắm bó bon nông ở rắm vì ở đây chụp sọc thề là hốt hay có vì ở đây chụp tục ở hốt ấy vì mặt đòn chuồn ca chụp tục chuồn ca chụp sọc chẳng á vì prai pru là hốt vì ở tiếng đòn sọc chân... đòn sọc chính cái lạnh nó để bông kết tới tha táo chỉ vật bò dương nè vì miền sự vật tập hiệp ớt vì tiền thà vì ớt chư ớt vì tiền thà vì ớt miền bảy hà ấy nó không chỉ vật luôn đều nâng ớt lâu nay bây giờ nạc lại nâng ớt bông lại nâng đăng tả ớt tiền đăng tả nơi thằng một nâng cư dương thà thầu tả bài thuê thầu tả slap chào côn chào bôn chào trọt sầm bát thằng ở đại miền năng ấy, chắc phải bong kết khơi như chẳng á, nông rắm bong, mà trái bong nông chất bong á, bị thể phủ là ở bên bong kết khơi là ô và con anh sập, ô con anh sập, ô anh sập này, nông rắm bong bên bong kết khơi như chẳng á, rắm bong miền thể phủ lấy ở bong, bê kết khơi chẳng đôi nông ở rắm đôi nơi thòm đá bạn đọc về chuột món ba vía vía đôi thà à kết nắng ban ta kết đi vía an toàn phải phủ đi đọc về chuột đôi câu là liệt đặt cái đào ấy chẳng món bạn chấp đam phơi mà à bữa bia cả kết nú
vì đôi ở miền phải phù hợp miền Pratikam ấy đọc về chụp chạy sát đài nhóc màn vì chạp đàn Pratikam prai phù hợp mà thôi thôi bởi thà con bạc đài chẳng kì vì phép thà con bạc đài chẳng nó thòm đá đọc về kì thà ế bạc đài ấy thằng ngô ấy anh nắng bàn chạp đàn phơi mà bởi thà ế lưu sâu ở bạc đài bàm ấy đi hữu này hữu nôn tí tự bát át toàn miên Pratikam ấy thế nó thò mặt á là chạp đá thấy tao bông tao tao phải chạp đám đăng thà thà chồng con con bạc đài thông ngói chẳng chạp đám bà rõm chạp đám à khăn nông khu lúa nâu lên sốc ở bạc đông lụt bụt bạc chẳng á ai à anh cam toàn toàn tha ơi bia thôn thô đuổi ọt ấy à khăn ông chất bia ọt toàn lụt bực bạ ấy thầy ấy thì đó là bê kì phép hai kho chết cho đăng thả con thôn bàn chạp đàm bà rộng thầy cho bà à ca bà rộng bó bó nâng bà rộng tà mô bê nâng hái đó là con họ chia đáy rộng sợ bái mau vinh thông ra thầy dân ngọt bông bà nâng đó là phê con chia vô tư bếp hai cả lạc hai chẳng hữu bếp lông chia tới sợ bái chất vinh chỗ con anh lên ấy bái chất vinh chất lịch à cao tốc nó tiết chứ bông ọt ọt ai kết tha ngày nâng còn là chia đáy tay ngày khởi ai bạc chương rư có bắt bong chỉ vất rư có chư suốt chư bẻ đông và bẻ hủ viên thay mấy nâu mà cô tiếp sắp ta chỉ rương để thấy chuộc tượng ổn bong bong kết ớt khơi cái này nâng bà nâng kết ớt toàn khơi đôi à ngất chân mó vì ớt toàn đó là toàn cao chân đôi đôi ớt toàn phơi nơi thoa mà đá đôi nhầm tha bị thang tam chân đó là chua bánh hà mó bà chập đàm à chật năng vừa rùm phụp nhọp nhòa vì phây vì tọ slot ấy chẳng mà đó bàn vì cát lang mòn rồi tham tham mà kết khơi đôi ọt prai nhầm bà bạ ta mà rõm bỏ nhầm năng đái nè chư ngày nắng phải à chư tiệt hạt ấy bàn dương cực mình khơi tha chỉ vật năng vía cứ chỉ bàn nhà thế hạt ấy bàn dương ai sợ bài ở con ông tê là vì chia đòi vì đức tham ích nè vì mẹn rương để dương chỉ nhẹ chặt trái nhà chia nó còn mẹn dương nhẹ chặt trái nữa nè mẹn thắng để xa dương bàn dơ cái tập pet bẹt miền chủng niên bà lo ham chia ba bàn bị chia ta bắt ấp tiếng này lại những ấp tiếng này dương bạch toàn cất vô bị cầm lãng này dương cất ta thầm sắp hiếp đăng cái sạp đó còn dương là đăng thao ấp tiếng này từ mơ nó bị chia nó có đôi chuyện việc đôi chuyện miền hưởng ấy chạy đón màn bị chia nè con tay bê khác bị sạp thì bị ấp chia bị sạp còn là bạn đáy của ai sạp mà nha chứ được dương mơ đó cũng được xẻo sao chặt thắng vô được pet vô được pet đẹp từ đó pet nó sập bát á thế nhỉ vì đôi miệng say say nó vì mẹ chỉ được bỏ dương á bóng mẹ rắm phải chẳng ở bóng đăng rắm chỉ sát tay à vậy đèo dương đăng thả dương miên dương mũi nó tay dương ai cũng cơm say say đèo dương hai chỉ được bỏ dương nó ba lắm dương cục cơm ở bàn tay đang mạnh đôi vì ớt khoai khoai chẳng à rắm vì tàu tam sập hiệp chạy sđai người ta chạy sđai nhưng sọc hay ớt phai pru ấy chẳng thò mà đá thôi đập về chuột tục chẳng bàn chỗ về chỗ ba chẳng tới đập về hai bị chỗ về chỗ ba nâng tới đập về sọc tiết lên khoai tiết tới vừa à rắm láng chó từ tam sạc cà phê chụp chạy sđai đôi thà
bù phương một tô chẳng việc phương ta nâng mộc mộc chẳng ạ chẳng ai mưu ạ khứ chẳng ạ toàn miền bạc cảm ấy chẳng á nè bông thị trang là riêng con bông sân tức anh ấy thử chạy mưu rưu cô lô tiết á bông sẽ đập bù bì dỗ máu dũ bông ở miền con anh ấy vì chỉ toàn cảm mùi sạch sạp á bò sân chỉ bông kết dỗ lắm tại bộ bông sẽ đập lục bù đá lục bù ban bị dỗ tăng vì nếu không nông chị ăn cá tăng vì lục toàn mặt bao cùng hai chị cầm lãng dưỡng cá và cá câu nó như chị đường kho mỏ còn tại ở lỡ bông miên câu nè hay bộ bông ở cha nà khơi ông pi à cầm kho để dưỡng ban và cá câu mắng anh đứng bàn bông rõm bóng nâng cứ đăng trâu à tại bà bóng nơi ta miên là rõm tha thô mà đá chẳng à nâng cứ sập hiệp nâng sập hiệp đăng trâu cho lòm đăng khó tao chỉ trâu á bóng bài à rương trâu xó bài chỉ đăng tha chỉ khó nè à sập hiệp vì nhiên miên án chẳng à bia từ phương ca cho mỗi nâng à về tình nghiệp hàm tấu viết bài vì prai chẳng ạ, vì prai khó, tầm nào bất bỏ rương chẳng ạ. Tập hiệp nâng thử đau ấy, nhưng tiếp tớ đang đặt đau ở nâng thảo à. Tại đó bây giờ, vì nhiên, vì nhiên ánh, tiếp vào là bỏ đau nữa, vì tớ chỉ đăng thật chị ạ. Bông mơ bốc bà hai, tớ bông đài bông kịch hướng cho câu ná, bông đài bà chà nà hướng năng ẩn. Mùa hạt ấy khá đài bọn họp đài họp trường đó thang ứng và cả cô nó cứ thảo à. Bọn cha nà cái lại nhân sân mà. Hạt ấy khá đài nói bọn cả cô nó ai họp mùi bì ba này bọn. Trong đạp hạt bọn bọn tình. Cả nâng sẽ đạp lục bú có tự dỗ tha bà miên miên cô mùi viết chìm rệt mùi miền cồn pi về chiêm rễ pi cằn ngôn chẳng á hay nâu khuôn mối về hẹn xe đập về vô bà bồn mà tiệt máu về hẹn ngôn tịch đập về bà cà cồn mối tiết ngôn chịu ngôn tịch tiệt bà cà cồn pi cồn bay buôn thẻ mới cằn ngôn tàu chẳng á đập về khăn ngà rám nhớ nhầm tha vô cồn mối tàu vì ở sau ngôn này mà dương ai hệ thủ chứ mùi bàn tay bây giờ bị bay buồn tới khu sử mặt phía bây chăng ai vô tiết bán này vô là mùi nóng bán này nâng nóng là rõm nóng có ai cho cả câu nóng bán màu tư chứ bố bông tha rõm mùi rê cho rùi miền côn mùi rê cho rùi nhóm chong xua tổ lọc tổ với nhà tha cho bờ ổng rê cho nóng bị thấu xa lê bị thấu ọt rê chứ hay mấy bàn sốc sốc bông tới giờ con mà đầm bay rồi giật giật cho lõm đang chặt luôn ấy chọn chui cốn rồi cô chọn nhận mạch ở bậc cọp viêm đại nó dương cũng là sủa sóc sóc sẹt ta từ giờ rừng tục giờ mà đặt luôn nhưng sẽ đập tới vì ấp thấu đập bú đang tha cốn chìm rề muối rề pí bay rề bay dạng tàu thầy đọc về lăng tất đăng thẳng năng rễ chứ bên tay rễ rễ rồi nhưng thà tôi rễ rồi có thở rễ đây tôi biết miếng riêng ấy chăm bay thở rễ con nè nắng về che bom ôn che thải ca hay ớt do câu mày cát giăng dương về cha nhà sùng phiệt nông rừng cung nắng có che thải ao chẳng ư chẳng có mò gì ta chẳng do câu mùi chẳng á nè cả lại bông mà những nhom nơi tàn vậy ta đã tha trong sự phết được cái gì nào khó đây của bông ru ắt thử nông sự phết chỉ bông phong nông ru ru đầm rẫy mọt này đầm tây cái gì nhưng mà chăm vậy thay dân vô cô cầm lạng rồi có ắt đây lục phú lục vô tăng tỷ lục toàn bao hai như cầm lạng ru ta mọt đầm tây cứ khó à lâu bây giờ vô tha côn chìm rề dẹp ta kê tha mùi tha pi má và sự phát sinh tịch bạn cô có ta khai chỉ thả nắng là rầm nắng cô được qua rầm đấy ai chỉ thả rập bạn khai chỉ thả nắng
rong sụt tiệt nó làm ăn nhá, làm ăn nhá, nó sụp qua làm nó làm hay là làm ăn, cái chị thái nó mềm mềm vô côn nó nằm bay, thế nó cứ bình tân hai bữa nhá, cái chị thái mọi ăn những việc kêu là rõ nó làm ăn nhá rồi, cho nó cua, cho nó bon được kịch mũi tiệt, nó phải là côn bạn đáy rồi. Ai trêu ở rầm nó vô một vinh mớ nó phải là rầm tập côn bạn đáng thì vào rầm mấy cái rùi mấy tôi kết ở nóng á kết ở nóng rồi rùi rùi tới nó bay về lại chất thằng về ở chất thằng về tới nó bay về dương về ai mình score ở rầm bàn trai ở rầm anh nào mới về lẹp lẹp màu thì score chất thằng về thằng mình vượt mình về chân này thì chụp tức bài bài năng chân à năng bạn đại chúng sinh về sập bằng trêu rồi thì vào rầm năng một vinh mớ nó bay dương về kết tại bàn trả tiền nó phải năng bạn nắng ấy mi tân ái qua bị chết ở hơi ở riêng đi nghe phần nắng ấy bong vào tầm khám bong từ bị cha nã hưởng chỉ vật nâng ta bà bong nơi tầm nghe rõm tha chỉ vật nâng vì vì thoát mà nã cứ là trắng à nắng cứ là trắng ai bong ta bây giờ bị cha nã ở khơi như được cô lập bật á à vì miền sấy đầy đầy dương thôi chỉ mà cha nơi chỉ vật nâng ba nó à nắng bông cha nà đo đo cái lẽ đo cô viết tới bản bản đăng thảo ọt cha nà mới ọt còn đâu ta khơi thảo ọt cốn bông tháp bông này bạc cả bàn tay vậy ta à lỡ cô nó tui bông ai tha thở ấy tận đấy hay thở đặt tàu nè thở ấy tận nó hay thở đặt tàu nó bàn tay bông trăm mưa sập hiệp sừng cô mò ngay như này tình tiết bông đăng thảo ồ cô nó có mẹ bỏ anh nè anh chọn chết vì địch thử cho nhé tầm nã cứ vì ra tất hơi mỏng hơi nào tôi ấp nhân sấy chia bỏ anh phòng rùm tăng chỉ vật khuôn ai nữa trong khởi sập thì phần đa đọc về vị nhiên và cha nã ắt hơi không tập hiệp chi vị nhiên sập ta nhé tầm nã nơi nơi không thầm bản năng tài lớn nơi rùm chơi sập bãi đó nhé tại hướng bất slap men hay đọc bê dương bà cha nà ớt khơi slap hay dương trẻ tha slap thì vì nhiên ớt đăng bờ sân chi vì nhiên đăng rồi hô dung hô mòn tức này thử ta sọc bàn bộ tụ bây giờ toàn vô đi cầm lang cả đời chấm slap được vô bà dô làm bây giờ chỉ vật trực tục nâng slap tới cứ thiệt à rõ mối cứ dùng hưu mà vì mến vì đôi chứa ớt miên ấy dì tí tân sao mong ai chủ vật nâng á nên á chứ mà chắc nấy chủ vật nâng bàn vì ớt miên sao mong hay sát đại ớt tự cha ná khơi chủ vật chủ tục nâng xong bây đọc vào bút cò bà rệ nửa tiên cháo lên vì ớt miên chọc chui bà lâu rương bất chủ vật tục hay đọc bê vì nâu tập bò là tục nâng chả lõm tha sọc vì chả lõm chăng ạ rương cái đáo vi tha được chuyện nhận vì nhiên lắm cứ biết đăng khó chân mòn chân rứa cô cứ thấy ta phải cha nà bông phải cha nà ta chuẩn nói nên ta ca bất viên chân ọt hay bông sờ lạnh côn bông sờ lạnh đòi chất bông sờ lạnh côn bất bạc cát men ọt nè thiệt mà trăng bông à vì miên bất bạc cát cho phu côn men được ọt giờ ta pê chờ lắm chờ lắm bạc cát côn mới tới cái lô chặt thịt tớ thứ anh cát hoặc là thứ bài thứ tất ấy hốt chẳng hỏi nhắc viên côn mùi còn làm bài hầu anh nắng ăn chứ nè đông cha nè rơ tớp khơi mòn đăng mòn chùm đồng xẹp chẳng bạc cát côn nắng mẹn hướng côn ấy chứ bờ hướng côn mấy bạn thử bạc cát côn mà hù ọt miên côn kia ọt toàn ban chưa nè ọt miên ban mà bạc đai chẳng thôi nè tại đập bê dương mà cá nó ban bạc đai nâng vào nè hướng nâng trường bật nè to ta bong nơi ngay nâng à sập hiệp để luôn nơi bỏ ngay nâng sân á nâng bàn dương chập đàm về và rồi cho à chỉ vật nâng vì mấy ban vì màu rơm tục rơm tô chẳng à vì nào vì này mà nè ban vì mà đòn nè nắng bông kết tới kết không tầm nào nắng cứ khơi nhỉ bờ sân chỉ bông nơi tài chuột rỏm thang thò mà đá chứ cứ anh nắng vi chi tầm nào bông không lặng được như thế bông
cầm lạng nó cứ việc prai việc đăng mắc cứ việc đăng không tập hiệp chẳng mò việc đăng ở tàu vật khơi nhá nó là nhóm châu luôn một bong bản năng sẵn bong bong mi là lọt từ cha nát luôn ai chẳng hết bong bà ở con này bà bạn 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 lâu mong dương chết đọc môi ấy dương ai tật to tật đó mong đọc môi ta hay nhưng mà mấy dương chọc tật mong đọc môi nên rư có mấy ta thế nhầm alo alo bạn bạn có chim bạn bạn lưỡi cô chim nâu nâu sờ bay trời o đang chịu vất à miền là rắm tha ắt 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 miền thôn toàn đang chịu vất đang phong ắt toàn thôi nhong ắt toàn thôi miền là nâu ru ven ngay tiệt sân đó ru chưa mà nu đang đậm phay sang việt nam ấy tiệt hay chạm slap thì đang tư tao đăng to tao chỉ ấy tiệt tao chỉ nê chỉ nô ấy ở bàn về ngái rồi chẳng à ê ở chàng chẳng ấy chàng mà chờ chàng dồi thoa đái nưng dồi thoa nưng sầm rập tai rương sầm rập tai rắm đài nơi nai thôn tròn rô chỉ vật miền rắm thay chỉ vật nông đôi chỉ tơ đài ắt miền nằm lái bị cá đào sập nông về miền về ắt miền nằm lái á miền rắm thay được ắt nấy á bà thấy mùi tiết đi chọn đằng đường bật mùi chọn đằng đường bật thật tá ắt luôn anh nông về mau bị na hay tàu na thơ bị ấy tù anh nông ạ hay bị phục luôn bọc luôn nông để luôn luôn đâu dương ruộng đâu không bị phục lục nó ta ở phục lục nắng việc nói cao và bắt đầu việc mất về miền phục về miền tầm nào hai bài na dương chờ ruộng bị một ngày tầm ngày khơi ni khơi nước nắng to từ dương tim mũi dương hiện thôn tròn nơi nai bò chỉ vật chỉ tục hạt là nắng rương mùi à rương mùi tiết trong đăng à ca bật nổ chết à ngon là trong rô cáp bất phổ chương về ắt đăng đăng đặc luôn ai nó à lão dương ở tia ta lão dương ở dụ màn sai sập chnam nhưng mình ngó thằng cá pi sai sập muôi chnam môn nọ sai sập muôi chnam môn á môn nằng dương cá môn dương cá môn dương màu chập ở đây sanh thị không tây mà đài nó về thở miên về thở dương thở ngó thải môn nằng miên miên kế đăng đó miên miên mà nu miên miền mà đại dương thằng mà đại dương quật nâu ruột vấn tay hàng cá bôn dương mà nâu do tây không có quật lắm cho dương nó mau bị na mau bị nấy và màu màu cá tranh bị cua quật máu hay mà đằng trên mà đôi màu chắc này ngon bị sai chỉ vật ngon bị sai chỉ vật khôn ấy nhỉ hay slap tư dương tôi bây dương toàn đó ngày slap dương toàn đại slap tê vấn tay chứ đằng này đằng thà hay muốn tê trong phum nó quật slap slap tất cả tự bản sạ sập cọt nó đột chào tới sọt thịt mà cào nó tới hay hết ba tấm đại khơi cọt mà lên dương sao đang cọt tàu nà đang cọt tàu nà ắt đại khơi màu bình dương cũng đang từ rồi cọt đầu nà hết mệt tầm mà nẹt đấy nẹt na còn chẳng ở từ slap tức bạt hay nẹt cào máu khơi cào máu mụn cào máu nâng màu bị nà đấy cào máu sẽ tới màu chia cái thas và cùng sự mà chật thay gì chẳng từ mà ruộng nấu chỉ cầm cua sát cho mỗi nâng mà chặt thế là để ba phần cầm nát nâng từ phần một nâng một cát nâng cầm đang mau bị ná đo ta slap từ bên nâng cầm đang slap hết tàu ná bạch chân là hụt thấy dương cất tiết ha mẹ anh ta kê nâng tỷ à dương luôn ai nâng có công tài nâng slap đây có công tài nâng slap đây hay còn là dương đang tha dù chập ai cũng đang khán ai cũng đang dục nâng đang phần màn xem tiếp cái dương đang đấy phần tái vì bất chỉ miền pê muối nó cứ dừng sập, còn tới dừng dừng thở chung ngó để chấm, à cày pê sập nó, bắt to bị sập nó, anh đang mất anh đang vậy, anh là cặp bông đằng bị ngày đồng ngày nó à ngày khỏi bị sập nó cho anh ấy miền pê liệt một tiết bị ắt chọp về, vì miền sập dừng hai bị phục lục nó trộm bật chọp về,
tầm nào ca luôn nó mình đâu từ tầm nào ca từ mục chẳng dương nó mình thấu tàu nào tầm này vì bà cót tìm nguyên tầm nào bảo vệ thì ra tại bờ sân chỉ slap tờ xấu ăn mình đăng ấy từng ó nó có mà dạng đấy bờ bờ slap tờ xấu hay dương ruột đâu hiện của bá thầu bạ hồ si thầu bạ chụp vẽ tình yêu kia nhẹ nháy chùm rước lõ cứ thử ạ thực hiện tầm lập luôn tớ bê tình yêu tầm lất slap bát bát chân tớ vừa ọt miền ấy đăng tiết bia hot tốc ấy nó bà slap xấu còn thầy đang dừng kết ấy dừng thảm bảo ấy cả bất đăng về xấu xấu dừng ọt đăng tầm tái tàm tàm dạ được phù cái đây bà sầm mà xăm bột cái đấy xâm đánh cho bà thả slap ọt xấu này cả dù là slap xấu nó dù là khóc thế hay à slap hai cái mà vinh thì lại cái nạ sạch thầm mây nó có mình chân này chứ dừng cho ngó dướng này dướng này cho anh ru phim ngay tầm ngay ạ ngày nâng anh đăng sai lăng anh đăng mà sao mình anh đăng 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 à khơi ni khơi nu lư ni lư nu tầm nào ca ca đăng này bình yên đại chị anh nhá biết thấu mấy tầng à khỏi bê slap nó ngay chẳng cái lại nâng dương thấu rô ca bật bị khuôn ai nhá rô ca bật bị khuôn ai mà sân chia dương rô nông ca đại mình xóm cú dương rô chùm lại mình khơi thì bàn tay chia sầm nàng mấy à lâu ní dương cùng bông tái nó không ăn được phiếu chìm mình nụ tôi bay bị môn mau dương ăn đăng ăn cầm bảng đại dương chung ngò cả lõng và mà ăn màu nó bàn tay nâu khả nạp bê đại dương cùng bông tâm miên cầm đá chìm mình nụ nó sạp tay miên lục bú máu lục màu bầm lư rước có màu bao bằng hàng cà bất đại chỉ ăn cầm bảng đại ăn miên đại đăng năng ăn cầm bảng rương ấy rương rương thì thái dương nó cà bì nà nó tầm nào và bật tờ bị mạch bị phục lục cà màu bị ấy thơ bị ấy năng nếu chỉ ăn cầm băng đai rob roi rob bòn chén nấm mình toàn miên nẹt mỏng phứ thì cái đầu tập pi prasma samputra hay năng trông cho mỏng phứ cứ ở đây tai ở lâu năng cứ miên chấm pê là miên hay pê năng dưỡng cầm phong tai nó không cầm nát chìm nụ chắc dưỡng a do cả năng làm bài kết ở dồn anh bắn tát to từ dương miên chất chọn kết chọn đăng chọn dối dương ngó là năng dương rô ạt tận đây nơi chỉ vật nơi dương thôi năng chỉ vật ấy năng bàn dương hiện châu chất chọn kết hay từ dương châu chất chọn kết miên mê riên miên cao phư dương tiết dương chất từ kết tam tuần nào năng à năng du chạp ấy vì ạt phư ạt ạt dồn tam sập hiệp bàn nhà bờ dương này tái bờ dương ắt miên là rõm chọn đăng ấy từng ó dương miên là rõm tha đôi chỉ bình chất năng chỉ vật chưa mà đúng tụ bay công tờ slap anh đang chạm pe slap á chạm kết tại lão dương mình toàn slap ná dương nào rú hay dương sụp bại rú hỏi hay slap bạch hỏi tàu ấy tàu tác về dương kết chắc anh đang dương bạch liên thoa thì anh đang dương rú tiệt từ anh tác về chợ thà đang chia cá dương khó thể chia rõm khó thể tụ bay dương dương than chẳng tai anh chia cá dương khó bao dương thì đối sát một miết chẳng chả chả như vậy một miết mình scroll phơi một miết bật lại phơi ngay một miết họ lên chồ phơi check tịch vấn đề là một miết về về tham ách về tha phơi nó sạch phơi nó mưa nó cù ao ấy sờ bài cù ở chồ bật lại lên nhá cù họ chả họ chả bả họ chả phơi lên nhá vì chồ là nó chỉ vì chồ chỉ cá chồ chỉ làm bảo vậy vấn đề là bây giờ bị chồ thì chả mệt à chả mệt nó chỉ cá bật hay là cá dồi tha, sờ bài nó chỉ cá dồi khó, tâu nằng cá bắt đại cá bắt ăn sờ bài tức cứ chạy, cứ ăn trai, chỉ vật nó được cái này, chỉ vật nó cá bắt bao chỉ vật cứ chỉ tục, tục cả sạch chạ, tục cả rải sạch chạ, chỉ cá bắt bao chỉ vật chỉ tục, phần tai tụ bay sạt, chả lầm, rước cổ dồi, dồi tha chỉ vật cứ ngồi sờ bài, cứ ngồi trời o, cứ ngồi trong miên chỉ vật nằng tiệt, à nó chỉ cá dồi thì chỉ cá dồi khó, tâu nằng cá bắt thì. Tôi bây giờ chẳng nói tới cả bất vì ọt bàn prai mà tám ca dù thì mẹn phương cái đáo tới dương dù thập lương nâng ọt cái đáo sạp tập lương nó prai mà ọt cái đáo tám ca dù bảo dưỡng mình chẳng thì chỉ vật nâng được này tôi bây dương dù tha chỉ vật nâng cụ ôi bài rỉ đi miền sạch nhiệt bóng ôn miền côn miền ây màu bị thơ cao vinh bàn lại lên miền côn sạch bài cọ cái đáo nó chỉ ở rõm khóc bảo dưỡng thì chỉ ở rõm khóc thì ca bất cứ chỉ vật chỉ tục tôi bây dừng dồi tha chỉ vật chuột chơi chỉ vật sụp hẹ mang côn chỉ vật cuôi trời tọt trời o anh nói chỉ cá dồi khó dồi tới
tất cả bất vi ắt trái mà tám cá dồi khó thằng tí nếu pe là tầm nào cá bập bập tới bao cầm láng vì vọt tới cứ cá trái pru nó cứ việt tam tầm nào chẳng cá chuột chuột cá prot prà chuột cá chư thật chuột bình đi on trái cột nặng chuột trâu thì chuột kịch phật cứ trâu thì chuột pru ấy pru cá bật chẳng cá bật bao cầm láng vì bập tới ắt chụp chó hay đầm nào ca đại bộ phật tử chụp chỗ về ở thật thế nơi tự đại đó ngàn nắng cứ chứ đầm nào ca mà cầm lặng chắc cứ về prai pru là đầm nào prai pru nó về miền chuột miền bay miền cá miền sập miền chư miền chia hay đập bây giờ rồi đầm lại khâm xa vì rừng nó về ở miền phong rúa mền rúa ấy thế mền chỉ ca rúa đâu ấy thế chia ca rong chạm về sập rúa có chia đầm nào chúa tự rô ca sập ta dừng đại dừng đại miền cô đào chạy lẹ mỗi cứ slap dạng phật và cát nâu khẳng mục vì một ngày tâm ngày nó viền cao tịnh đòn dạng tiên tuột tôi bây dừng phật luôn tôi bây dừng cất thả ớt ấy phần tay tầm náo với cái này chết từ đào bếp slap đào thấy vì ớt chọp thầm slap hơi vì nhiên với nâu ta đắng vì con ta đô tùm rung thì cả đắng đô bị đăng tam phía tam của muối này sẽ bỏ cài trên mình nút vì tập đăng không tùm rung thamay thế tử vì tập đăng không nông đàn cầm đăng thiết lương đăng nó không ẩm nát này cầm đăng thiết lương nó có đăng chỉ đau cả hòl cả hai rung tục lòi xa nó nâng chỉ lục cái bởi chỉ trật thức cầm đăng đã chỉ sạch chắc cứ vì mình ta cầm đăng được thiết lương cầm đăng được thiết tật ấy chẳng tỷ vẫn ta chỉ lục cái vì tao chỉ sạch nó rũa rung tục nóng ông nói như thế phượng nó không đại em phượng nó không bại giả cả đại phù bên người phiệp có đau cả hài nó anh nói chỉ cà rong tục tôi tự kết ao yul hô đo miên là rong nhẹ thà ư chỉ vật việt chăng ấy việt thầu tự rong tục chăng hai dương kết bỏ cai mà vẫn thà cà bất cà đằng nó chỉ ấy chia cầm lặng sốt đai mình trâu đăng tay về chợ lòng tại bờ sân chia vì ắt chả lắm vì đâu tại bờ sân chỉ ắt miền cà đắng vì ắt miền tục miền cà chư chạp miền cà sào sào miền cà prot prà ắt miền ấy tưởng ó đôi cầm láng sót nâu khnông bạ giả cà cầm láng sót nâu khnông cổ ó cầm láng sót nâu khnông đồng thmo tôi bay đồng thmo đại chỉ cầm láng để thiết việc prai tôi chỉ bốc hơi tôi chỉ đây tôi chỉ ấy bàn tay sập hiệp cầm láng sót nó không nóng vì ớt bàn ôn ta ai chư chạp khoa khoai thằng ớt tao chỉ ấy tớ cô ớt trao kê bù kê đọt ấy đọt tớ ớt miến ca chư chạp khoa xa ấy thì bàn tay bàn nhà hát trong thá dưỡng ấy cứ miên ca đăng nó bây giờ miên ca đăng vì thở rộng tốc vì thở đăng chịu tốc đăng chịu bà bà hay bà ớt ca đăng vì ớt miên ấy bà bà bàn tay đời xa ta ảo chia bởi dưỡng, đời xa ta ca trả lòng bởi dưỡng, dưỡng vật căn thầm miền tu luôn dưỡng vui thật bàn ấy, thật bàn phải giàu ấy, thật bàn bàn sau gì ấy, nè. Sau chỉ sọc, chỉ sợ bài, chỉ ấy, chỉ sửa lắm ạ. Miền ở rộng thầm miền luôn, mỗi trâu tự tu bàn sọc sửa, bàn sau, bàn tự tu, ấy mùi, chỉ rộng bò nắng. À nắng chia ở rộng khó đời dưỡng cất thật bàn, ta thiết bất. Cứ miền ấy bàn không? Bắt miền ấy bàn. Tia tha dương ốc nhà chứ nên lôi rộp liên là lạc nóng cống ừ anh nóng khoan nó chia chia đầm năng chia tù lấy tha dương miên lôi ta con tay mạch à lôi vì mạch à lôi nóng vì mạch lôi cả đàn hay đọc bê chỉ vất tùm ná ca chỉ vất còn thầm miên bài hộp bầy bế miên tè chọc rô bàn con tay dương kết tha dương bàn là thả bởi dọc ai bì lô cây nắng cả nắng dương kết ta ta cả bất vi ăn miên ấy thở bàn hả nè từ bàn mà ấy bàn mà sờ bọ si tam mốt chú tam cút ở tàu vịnh si tam mốt chú tam cút ở tàu vịnh thấy vi chơi tật chơi còn lon phật tử sập chào lo còn sông bay ta trộm sầm bát đại chi được bọc cào khluôn tè sầm bay ấy sập cục nâng sông bay ta rụp cái để dùng bạc can thạch khluôn nó vi mình tơi chìm mũi phải nè vi ta đốt chào nâu lơ pan đầy nâng tới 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 sập hiệp đằng nắng vì tập đằng không ăn hiệp mấy thì tớ chẳng viện miền tua dương ấy thật bàn ấy tỉ cho tới dương kết xa cho xa lăng hồ đồng lại hồ khlâm xa hồ tua luôn dương hồ anh sập cục tới bàn dương à miền miền phâu
từ rô ca đăng ca bất hay bà mình chẳng tế dân nâu rô khăn lô cây cho lõm năng xanh tất rôn tục rôn tù dù thiết tất tùm rôm cho dương chọc đám bò là chú vật chỉ tục bàn nhóm chô rôm bà năng mong bạc bạc lôi miền xưa bông nhóm xong nát đai vườn châm bạc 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 châm tham mấy nào tha bằng anh cất bị chỉ vật bằng anh như thế bằng anh mẹ rom thả hot à mà bằng anh mẹ rom thả hot á hay bật cả câu bằng anh nữa đứng đây ta viết thầu đôi ta bằng anh nhưng hot lại bằng anh chẳng chẳng khói sạp tập về bằng anh cất bị chỉ vật bằng anh thả hot na hot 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 à ta score là rom thả hot nó cứ bằng anh chập đam nát cầu nè nát cầu nè nát cầu nè phụ chỉ vật dạng đây mình thầu chẳng đây là phụ mình sáng như ta chỉ vật chỉ còn như thế để đa chọn coi từ nay từ nọ hầu chẳng dư dư tớ mẹ làm ta khó đấy bọt biên bằng ai tớ được đồng thoi tớ viên viên thua tập về ba chân biên bằng ai hay mà thua riêng từ đại rồi ngày cuối thuần thuần nắng cuối hot nơi này nắng vị ba chỉ phật niệm với bằng ai đời mình ngủ tao bật cả mình ôn mà chẳng ấy nè tập to tập bằng anh tim muối mưa khơi ta chỉ vẫn bị hot bên nơi á rồi ngày nừng anh nắng ban ngày score làm hot nực hơn mòn cầu nè nực hơn cầu cứ bật cả cầu này hot đại chẳng là bọn tập bằng anh miền tế rút nấu không phep bật chặt đấy tam sập phep kết bằng anh tàu người ta bật chặt đấy nhưng mà tầm nào đặt được khiến nè dùng đại cái tê đi lục bộ mình sa tha, bây giờ đăng khôn ngông giống á, đăng đặc khôn anh khôn đi khôn nung chấn, công cụ cận tình, công trang thôi tạm, cứ run nấu, phía bất chợt đáy chỉ dương nằng, bắn tay thấu đăng câu đài tha tầm na bất, tầm na bật đọc bằng nhá, đầm mây ở chỗ rừng nắng, cứ mình ta tầm na sinh chân cận năng tề, bỏ bỏ cháu là ca cận năng tiết, vì chọc ai vàng ngừng mòn, bắn tay bỏ chi tầm na prăng thuê copy sự việc bật chết đánh khôn ái có viên mình trâu chẳng đâm bay à bia ca dô khó nâng tất đó là ca dô tao đẹp bóng miền tình lần này tam lục bố tham bóng bóng nè vì chia vì tha chia cô đau mùi chẳng đâm bay à đó là ca dô tao nâng thông cao cốt tịch tịch đâm bay cao cốt cứ là ca kết hoa ngay nâng kết vì dư vật hot mê nè bóng bóng ai mê rằm thật hot mang bê kết ô bó mà bóng ai hot ác cầm lắng trong chụp ấy chẳng vì hát bàn chẳng tiết cái lắc xe ca nghĩa hát nơi tại vì thấu miên cầu thấu được trôi gọt thấu thấu miên khổ xa vậy nhờ cái khác hát trong chốc chụp bàn cái khác chứ trong chốc chụp bắt bàn phụ ấy thấu miên ca được trôi gọt thấu miên ca như thấu thấu xanh gì ớt cầu ớt luôn là mùi thấu ớt về bẹ kê thấu cứ trong trong hộp hộp trong thơ thơ trong ớt ớt mà chắc ca lực luôn ấy ở trong bằng anh score làm hot sun cầm tròn đờ áo với vận sáng sáng năng trong bằng anh score thay chỉ vận năng hot hai từ một tiết bằng anh nâng tàu tiền nguyên nhiên nâng tàu tiền tàu hot tiền hot hai hot tiền hot hai hot tiền riêng từ đà nâng ta chỉ vận năng nguyên anh cố với phát nà bao viêm mà hot hai hot tiền nâng từ đà chẳng quan tha bảo bùm mà tàu chỉ đồng thắm mỏ bảo ai tàu rút xôm khai chỉ cho lắm nè lục phù bảo tiền lục phù á bảo ai tự rút xong khai chiếc chào phát tục ông bốn phát đường áp hộp chỉ vật nâu tại chứ chiến sạp chẳng á mà thật bảo ớt khuôn dương mùi nâng tấu á vì ớt hợp tì hai con bán mà chụp câu chụp bảo bốn bạch bạc khả nghĩa sạp chào khả nghĩa chỉ chạp nâng đài tương tai viên miến viên mà chụp à hướng tương ớt nâng hót có hót à chứ có chứ lúc tiêu bằng anh chân chân kịch tam tuần nào làm hồ nắng cầu cứu đến nắng đó là ram muối miên là ram than nơi hot ô anh đang cô đau à đại lục bù trong bình dương đại lục bù bột trong anh vận tải bằng anh cầm thứ cứ luôn nấu tam sập hiệp bất chặt đài sập hiệp chặt bằng anh bằng ngày nắng vận tải tuần nào muối chui luôn anh chia tuần nào này cả kịch kịch nhồi nhồi vì thế ta chia ram á lục bù làm sao kịch nhồi nhồi vậy lại cho rầm, ở trong anh cất nhồi nhối, bà ọt anh mùi nung tóc, rầm ọt anh á, phật, ô, chịu vất hot á, dùng mưa mốc cốt bàn tay, lập khử lục bù ấy, lục bù mình sa tha,
hàng này chia rằm để nhom vô lá phụ tha mấy nó tha mình đăng chỉ mai ao kia mà rằm mắt đại kia bậc cao côn máu kia côn bị cấu nè ấy à mình nô bọ mình nô nhóm sầm máy u mền khơi côn khăm mền đào ọt sáy trứng á ấy mai cái chất gọm mày kia côn bị cấu đập bên nó đào chất tập hiệp mông thang nhom vô môi nhom tha ô phục mặt đai chất gọm nó bậc cao kia mau hái mà hot nơi chỉ vật khnề của bạn bằng đằng hái tia côn bị câu nói côn thơ ca đậm bệnh trầm luôn tiên ô mà nữ ấy có chặt cọ mấy nó và ca kê mau hái tia côn bị kì nè khá đau thằng nặng bọc côn trao thông thông sầm em hái nó ta chỉ che do trên thang miền côn lực côn mà nữ ấy có chặt cọ mày anh nóng mưa khơi ta chỉ vật vì hot hay và ca kê hot bọc cháo tia côn bị côn cả đây vì mình ta sống về côn anh chỉ làm trong này nhưng mà làm vô là bỏ mới nói tha đập bê nhóm bàn mưa khơi thay chỉ vật ông bị hot hái khơi khăm mình mà bị hot đáy đập bê lục bùn dây máu à làm dây ngọt anh cái lại nóng á cứ về dùng nhóm làm clip đang mà đong hai mà đong thì thay dùng môi dùng ta ô mình nói chả là khỏa mình nói chả là khỏa ở xăm chìa bông lại mèn bậc ca kê chào hai tia con bị kia bậc ca kê ở một bà hai một tia con bị kia tiếp chắc là khỏa mày anh đang chia làm nhóm á bỏ mất than nó bị môn nhưng mà ta mẹ làm đừng tì chết thì do bị buồn cái đấy nhưng chăm con đòi ăn nát sờ lan à làm được tôi con cháu của cho tài ở bông mà đài nước bán mưa khơi thì chỉ vẫn bị hot men chỉ vẫn ở tầm lại men hai tập cát cấu nó mà thừa đường nội dương tập bền chẳng chết ăn nát chết sờ lan cấu hay nâng từ tôi con cháu trong buồn con miên âu tàu rồi ấy mưa khơi thì chỉ vẫn bị hot hay bậc cao kỳ bậc cao cầu như tì sờ lan mới chứ mà hot được dừng lại trong khỏi sạp á tâm nhà rầm nát là tia côn bị cầu nó cầu bọn ở ta cầu anh vô ta chỉ vật trâu được tê nắng được thắt lực đại xoay kia xem kia phải cùng chẳng ạ bọn ta phải cho ta chọn cách à rầm hot nắng được ô tầm rồi bị hạn đam được pua coi như chờ này bọn tật lục pua ta chỉ vật được ca chỉ con chẳng thấu để đa tròn coi là hốt bị ập đắng xoa ập chụp ập bàn hay đang tao nà tiền sạp tao nà tiền anh chẳng á tập yêu anh cật bị chỉ vật luôn anh hoàng ngày tấu mẹ được pua như chẳng hộp chu cơ nhỏ bê khá hot bê khá chư nâu tay bóng chụp chặt đạp được đua đua chẳng á gỡ mẹ răng hot thì bóng anh nóng nguyên nhiên chặt rõm là dừng cực cất ú chặt đạp chặt rõm à hot men ta hot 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 rồi bê à rõm á xong như như đạo chật á dư dũ mang thật lẽ đò rõm mùi cực đục anh nóng cô đà vấn tái công thơ lưu thang công ta bị bóng xong ôn xua bóng ôn dương thang xong quệ hot hot nắng dương miên phóng thầy prang á anh đang khó rút nấu tam sự phép chất dạ đại anh chị bọn nắng hỏi tầm nào mùi đại ai tầm rô cô đào đà dù trâu bà nà rộng nắng cứ tầm nào ca cất chế riêng rồi thằng hành bì dư vật nè ta ca na bù tham hết ta ca na cất bì dư vật khơi mỏng cứ ta dư vật ở tầm lại dư vật tự tê rộng bọc hạt này ca rút khơi mỏng chẳng ở tao cất mình đã cân khơi thì khai thầy dư mình đã chạp ở rộng hay hay chẳng rút nấu tam bình lộp nắng ập bàn vị trà ra ná hả nắng bật phao luôn ai nhỉ bật mình phao chè nhỉ nâng nhom bên ta pan nâng ai bỏ bạn lời mong đập mùi đập bầm pal này tí ấy mày tay men bạn bom ôn như trong cho luôn thì chết đập thế bờ mày tới dương bờ chọc ca tới chơi dương trầm phần năng ấy bạn ở con bóng phố bàn chùi bật thaym năng ấy rồi thi dục trở ấy chẳng dương bật thầm năng tất bạn chẳng xe máy ta ca tới chơi dương bờ chọc thầm phần năng cho dục năng chẳng bóng phố dương ai bạc mày đi liên như thế.